Hi curious people, Maudia Yunda here. Selamat datang di My Book List again, di mana aku sharing kisi-kisi menarik dari buku yang aku baca. Dari semua isinya, aku hanya akan sharing 3 insights yang personally menarik buat aku. Hari ini, Hi curious people, Maudi Ayunda here. Welcome to my book list again, where I share interesting lectures from the books I read. Of all the contents, I will only share 3 insights that are personally interesting for me. kita akan membedah buku Atomic Habits by James Clear. Yuk ngomongin authornya. James Clear sudah bertahun-tahun melakukan riset tentang habits dan decision making. Awalnya James dikenal lewat sebuah newsletter yang tumbuh menjadi 100.000 pelanggan hanya dalam 2 tahun. Sampai hari ini karyanya sering muncul di The New York Times, Forbes, and Business Insider. So today we will dissect the book Atomic Habits by James Clear. James Clear has spent years researching habits and decision making. James is best known for a newsletter that grew to 100,000 subscribers in just 2 years. And to this day, his work appears frequently in the New York, Forbes, and Business Insider. Insight pertama, lupakan goals, usahakan bangun sistem. Insight ini menekankan bahwa goals dan systems adalah 2 hal yang berbeda. Goals atau tujuan adalah hasil yang ingin dicapai, tapi sistem adalah proses yang mengarah pada hasil tersebut. James Clear mengingatkan kita untuk fokus membangun sistem yang bisa membawa kita lebih dekat kepada tujuan yang kita inginkan. First insight, forget about goals. Try to build a system. This insight emphasizes that goals and system are 2 different things. Goals are the result to be achieved, but the system is the process that leads to those results. James Clear reminds us to focus on building systems that can bring us closer to the goals we want. Pikirin deh teman-teman, yang menang nih, yang kalah, dua-duanya tuh punya tujuan yang sama. Misalnya pemain Olympic Games deh, pengen menang medali emas. Setiap orang pasti pingin sukses, tapi punya tujuan aja nggak cukup. Sistem loh yang bisa membantu mencapai hasil yang kita inginkan. Think about it. Who win, who lose, both have the same goal. For example, players in the Olympic Games want to win a gold medal. Everyone wants to be successful, but having a goal is not enough. A system that can help achieve the result we want. Banyak banget orang fokus pada hal yang salah. Fokusnya malah pada tujuan terus, bukan proses yang diperlukan untuk sampai ke titik itu. Padahal nih, tujuan itu kan tentang jangka panjang ya. So we have to focus on the systems and on those small habits yang kita lakukan setiap hari. Too many people focus on the wrong things. Instead, focusing on the goal and not the process need to get to that point, even though this is a long-term goal. So we have to focus on the small habits that we do every day. Insight kedua, cara-cara Jitu membangun kebiasaan. My favorite part. Menurut bukunya, ada 4 cara Jitu untuk dapat bisa membangun kebiasaan. And these are so powerful. I love them so much. Yang pertama, make it obvious. Buat jelas banget. Second insight, surefire ways to build habits. Her favorite parts. According to the books, there are 4 surefire ways to be able to build habits. The first one is make it obvious, make it very clear. Setiap action itu kan ada rangsangan tertentu ya. Misalnya kamu mau punya kebiasaan main gitar. Kalau kamu simpen itu gitar di lemari, pasti nggak akan pernah deh kamu latihan. Tapi kalau kamu taruh gitarnya di tempat yang gampang kelihatan, kayak di tengah ruangan contohnya, pasti kamu akan lebih diingatkan untuk latihan lebih sering. Jadi
Every action has a certain stimulus. For example, if you want to have the habit of playing guitar, if you keep the guitar on the cupboard, you will certainly never practice it. But if you uh, keep the guitar in a place that easy to see, like in the middle of the room, you definitely be happier, reminded to practice more often. Kalau kamu misalnya nih pengen berolahraga lebih banyak, coba deh siapin baju olahraga, sepatu kets dari malam sebelumnya. Jadi begitu melek tuh langsung kelihatan. Sama pentingnya, jangan cuma bilang ke diri sendiri, ah mau lebih sering olahraga ah. Langsung kita buka kalender buat rencana, buat komitmen. Hari Senin, Rabu, dan Jumat saya akan jalan ke gym dari kantor. Terus kamu siapkan deh tas gym segalanya supaya kelihatan dan kamu selalu ingat. So if you want to exercise more, for example, try to prepare a pair of sneakers from the night before. You can see them immediately. Don't just tell yourself you want to be able to do sports. We immediately open the calendar to make plans for Monday, Wednesday, and Friday. You will go to the gym from work. Then you prepare everything at the gym so you can see and you will always remember. Lalu, make it attractive. Buat hal tersebut menarik. Biasanya nih, semakin menarik sesuatu, semakin besar kemungkinan kita akan mengadopsikannya sebagai kebiasaan. Setiap kita melakukan sesuatu yang mengantisipasi sesuatu yang menyenangkan, otak kita tuh melepaskan hormon yang disebut dopamin. Ini membuat kita ngerasa happy. Ini bisa kita gunakan untuk membangun habit. Then make it attractive. Usually, the more attractive something is, the more likely we are to adopt it as a habit. Every time we do something that anticipates something fun, our brain releases a hormone called dopamine that makes us feel happy, which we can use to build habits. Salah satu caranya adalah temptation bundling. Jadi kita gabung godaan, di mana kamu menggabung tindakan yang kamu suka dengan tindakan yang harus kamu lakukan tapi agak kamu gak suka gitu. Jadi misalnya kamu mau punya habit lari di treadmill, kamu bisa incentivize yourself dengan cara mendownload acara favorit kamu untuk ditonton saat lari di treadmill. Atau kamu bilang ke diri kamu sendiri, abis lari di treadmill, I'm gonna watch Netflix. One way is temptation bundling. So we combine temptation where you combine an action that you like with an action that you have to do, but rather you like it. So for example, if you want to have the habit of running on the treadmill, you can encourage yourself by downloading your favorite shows to watch while running on treadmill, or you tell yourself that you're done running on the treadmill, you will watching Netflix. Terus, make it easy, dibuat mudah teman-teman. Sebagai manusia, kita itu kan termotivasi untuk melakukan sesuatu yang mudah ya. Semakin banyak energi yang terkuras, makin males biasanya. Nah, ada tips and trick untuk membuat kebiasaan yang sulit jadi lebih mudah. Next is keep on making it easy. As humans, we are motivated to do something easy. The more energy drained, the lazier usually. Well, there are tips and tricks to make difficult habits easy. Misalnya, kamu mau berhenti nonton TV pas pulang kerja gitu. Coba deh cabut kabel televisi atau cabut baterai remote-nya. Pasti jadi mager untuk nyalain TV dan kamu bisa menggunakan waktu itu untuk melakukan hal lain yang lebih produktif. For example, if you want to stop watching TV when you get home from work, try unplugging the television cable or removing the battery. The remote will surely become lazy to turn on the TV, and you can use that time to do other more productive things. Cara lain untuk membuat kebiasaan jadi lebih mudah adalah dengan mengubah mindset kamu. Misalnya,
Awalnya mindsetnya mau belajar buat ujian, ganti. Mindsetnya untuk membuka buku catatan. Atau daripada bilang mau yoga 30 menit, cukup aja, I am going to roll out my yoga mat. Dengan begitu, kebiasaan jadi lebih mudah dibentuk. Another way to make habits easier is to change your mindset. For example, at first, the mindset was to study before exam. Let's change it. The mindset was to open a notebook, or instead of saying, I want 30 minutes of yoga, just say, I give my yoga mat. That way, habits become easier to form. Yang terakhir, kita harus make it satisfying. Kita harus buat lebih memuaskan lagi untuk bisa build kebiasaan jangka panjang. Misalnya nih, ada produsen pasta gigi yang melihat demand mereka itu naik ketika mereka menambahkan mint ke dalam produk mereka. Nah, si rasa segar mint ini memuaskan sekali dan membuat orang-orang tuh lebih menikmati the action of menyikat gigi. The last one, we have to make it satisfying. We have to make it even more satisfying to be able to build long-term habits. For example, there are toothpaste manufacturers who see the demand increase when they add mint to their products. Now the fresh taste of this paste is very satisfying and makes people enjoy the action of brushing their teeth more. Nah, ada satu contoh lagi tentang pasangan yang ingin menghilangkan kebiasaan makan di luar supaya lebih hemat nih. Mereka membuat rekening berjudul liburan ke Eropa. Dan setiap kali mereka berhasil menghindari makan di luar, mereka transfer uang yang tadinya akan keluar ya untuk makan ke rekening tersebut. Nah, melihat uang masuk ke rekening tersebut itu menciptakan kepuasan itu yang akhirnya mendorong mereka untuk mempertahankan kebiasaan itu. Now there is one more example of a couple who wants to get rid of the habit of eating out to be more efficient. They create an account entitled Vacation to Europe. And every time they manage to avoid eating out, they transfer the money that was going out to eat because of the forehead. Now seeing the money coming into the account creates that satisfaction, which ultimately encourages them to maintain that habit. Insight ketiga, ini ada rahasia untuk melacak kebiasaan. Membuang kebiasaan buruk atau menerapkan kebiasaan baik itu kan sulit ya. Apalagi kalau kita nggak bisa langsung ngelihat hasil yang jelas. Mungkin di tengah jalan kita pasti akan nyerah. Karena itu penting untuk membangun rasa kepuasan tadi lewat cara lain. Kayak menggunakan bukti visual. Atau menerapkan pelacakan habits di mana kita bisa mengukur nih kemajuan kita. Third insight is the secret to tracking habits. Throwing bad habits or implementing good habits is difficult, especially if we cannot immediately see the result. Maybe in the middle, the road we will definitely give up because it's important to build that sense of satisfaction through other means, such as using visual evidence or implementing tracking. It's how we can measure our progress. Salah satu teknik yang paling sederhana adalah mencoret kalender atau buku harian. Jadi setiap berhasil nih melakukan kebiasaan tersebut kita langsung cek. Nah dengan tracking itu kita bisa ngelihat kemajuan kita dan itu tuh menjadi proses yang asik dan seru. Jadi ujung-ujungnya kalau kamu udah ngelakuin hal itu kamu pasti juga merasakan antisipasi. Aduh gak sabar nih untuk mencoret buku harian kamu. One of the simplest technique is to cross out a calendar or diary. So every time we succeed in doing this habit, we immediately check. Now with tracking, we can see our progress and it becomes a fun and exciting process. So in the end, if you've done that, you'll definitely feel the anticipation.
I can't wait to cross out my diary. Selain itu, kita juga bisa milih an accountability buddy atau membuat semacam kontrak perjanjian sama temen. Nah, kalau orang kan biasanya pengen menghindari sesuatu yang sakit atau mahal ya, ini manusiawi banget nih. Nah, kita bisa membangun situasi di mana ada konsekuensi buruk kalau kita melewatkan kebiasaan tertentu. Besides that, we can also choose an accountability buddy or make a kind of contract agreement with friends. Well, if people usually want to avoid something that is sick, well, we can build a situation where there are bad consequences if we miss certain habits. Ada contoh menarik banget di bukunya. Di bukunya ada seorang pengusaha yang meminta istri dan pelatih pribadinya tanda tangan di kontrak yang memaksa dia untuk berkomitmen supaya turun berat badannya. There is a very interesting example in the book. There is a businessman who asked his wife and his personal trainer to sign a contract which forced him to commit to losing weight. Jadi si pengusaha ini memilih habit seperti melacak asupan makanannya, terus menimbang dirinya setiap minggu. Terus dia bikin ada hukuman kalau misalnya dia gagal melakukan hal-hal ini. Misalnya kalau dia gagal melacak makanannya, dia harus membayar pelatihnya $100. Kalau gagal menimbang, dia harus membayar istrinya $500. Kontrak ini berhasil banget. So this entrepreneur chose habits such as tracking his food intake, constantly weighing himself every week, then he makes penalties if he fails to do this thing. For example, if he fails to eat his food, he has to pay his coach $100 and he fails to wake, he has to pay his wife $500. This contract really works. Bukan hanya karena pengusahanya nggak mau kehilangan uang, tapi juga nggak mau mengecewakan pelatih dan istrinya. Biasanya kalau kita tahu nih, wah ada yang merhatiin. Ini bisa menjadi motivasi yang cukup besar untuk menjaga konsistensi. Not only because the entrepreneur doesn't want to lose money, but also because he does not want to disappoint the coach and his wife. Usually, if we know that someone is watching, this can be a big enough motivation to maintain consistency. And now, so what? Here are my reflections and final thoughts. Menurut aku, buku ini tuh menarik banget dan actionable. Itu penting. Banyak insights dan tips yang benar-benar tactical yang bisa kita ambil dan kita langsung kebayang gitu. What can we do? Tapi dari pengalaman aku sendiri, tetap harus ada kurasi personal juga sih yang kita lakuin. Karena harus kita customize dengan kecenderungan kita dan personality kita sendiri. And now, so what? I think this book is very interesting and an actionable book. It is important. There are lots of really tactical insight and tips that we can take and we can imagine that. But from her own experience, there must still be a personal share as a result of what we do because we have to customize it with our inclination and our personality.